السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله أيضا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin kaum muslimin yang sama-sama mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sudah semestinya kita memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberi kekuatan taufik hidayah inayahnya kepada kita, sehingga dari rumah kita diberi kekuatan oleh Allah untuk melangkah ke masjid yang kita bangga, ini Masjid Hidayatul Mustaqim yang khususnya di Nangah Semangut ini. Ini kita syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tidak hanya ucapkan alhamdulillah, tidak hanya mengucapkan wa syukran lillah. Jadi tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum, mentaati Allah dan mentaati Rasul dan mentaati pemimpin di antara kalian yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salawat dan salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Sudah sepantasnya kita bersalat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau Allah telah turunkan menjadi rahmatan lil alamin, pembawa rahmat untuk seluruh alam, baik dia Yahudi, Nasraniyah, Islam. Bagi orang mengamalkan perintah Allah, perintah Rasul, maka itu dah dikatakan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah telah mengatakan, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Baru siapa menghidupkan sunnahku berarti dia mencintaiku, kata Rasulullah. Dan barang siapa mencintaiku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni kelak di surga, kana ma'i fil jannah, akan bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Apalagi masya-Allah, tabarakallah, subhanallah. Ini di bulan Ramadan, bulan yang subhanallah, yang hari pertama, 10 hari pertama Allah memberikan rahmat, yang 10 hari kedua pertengahan Allah mendapat ampunan Allah Subhanahu wa taala, dan 10 hari terakhir Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkan, membebaskan dari api neraka jahanamnya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Di bulan ini, bulan yang masya Allah, bulan yang mulia, panen amal, ladang amal. Maka jangan sampai di bulan ini waktu kita sia-siakan untuk berzikir kepada Allah. Seharusnya waktu yang mulia ini, bulan Ramadan yang 1 tahun sekali yang perlu kita temukan, itu pun wallahu a'lam bissawab. Kalau hari ini kita bertemu di bulan Ramadan, mungkin uzur sakit sehingga kita tidak melaksanakan saum puasa di bulan Ramadan. Mungkin kalau tidak ada umur maka tidak akan ketemu pada bulan Ramadan. Ini sekarang masya Allah, bulan Ramadan telah berada di tengah-tengah kita. Jadi jangan sampai hari ini pada bulan Ramadan kita sia-siakan. Yang puasa tanpa uzur tidak berpuasa, rugi sama sekali. Allah telah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian, atas kamu untuk berpuasa atas orang-orang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa.
Kalimat daripada taqwa ini adalah mentaati Allah. Siapa itu Allah? Allahul khaliqus samai wal ard. Allah menciptakan langit dan bumi. Allah Subhanahu wa taala menciptakan seluruh makhluk, baik jin maupun manusia, makhluk yang nampak maupun yang tidak nampak, semua adalah penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang berpuasa otomatisnya adalah dia menjaga bagaimana jangan sampai puasanya rusak. Satu hari penuh dari ba'da sahur sampai ba'da subuh, sampai isyraq, sampai duha, sampai menjelang maghrib. Kalau sampai hari ini kita berpuasa tapi mata kita tidak berpuasa, lisan kita tidak berpuasa, pendengaran kita tidak berpuasa, pikir kita tidak berpuasa, hati kita tidak berpuasa, daripada memikirkan hal-hal yang membatalkan puasa kita, pandangan-pandangan yang maksiat. Jangan sampai waktu berpuasa memandang hal-hal yang maksiat. Ketika berpuasa jangan sampai mendengarkan perkara-perkara yang maksiat. Jangan sampai ketika kita berpuasa ghibah, membicarakan keburukan orang lain, membicarakan kesalahan orang lain. Cukup untuk membicarakan kesalahan, kekurangan diri kita sendiri. Inilah makna hikmah daripada puasa, Masya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memaparkan dalam sebuah hadis beliau sallallahu alaihi wasallam yang artinya adalah dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, umatku telah dikaruniai 5 keagungan, 5 kemuliaan yang belum pernah diberikan atas umat-umat sebelum mereka. Yang pertama, bau mulut orang-orang berpuasa kelak di akhirat nanti di sisi Allah akan menjadi pahalanya seperti harum-harumnya kasturi, subhanallah. Yang kedua, dikatakan kepada adalah ikan-ikan di lautan memohonkan ampun kepada orang berpuasa sampai mereka berbuka puasa. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala menghiasi surganya setiap hari dan berfirman kepadanya, sebentar lagi hamba-hambaku yang saleh akan datang, akan diangkat segala kesusahan dari mereka dan mereka akan datang kepadamu. Yang keempat, syaitan laknatullah alaih, yang jahat akan dibelenggu supaya tidak dapat bebas menggoda mereka, sehingga yang biasa mereka lakukan pada bulan-bulan yang lain, yaitu bulan-bulan yang di luar Ramadan. Kemudian yang kelima, pada malam terakhir bulan Ramadan, mereka yang saleh, yang saum akan diampuni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya para sahabat, wahai Rasulullah, apakah malam itu malam Lailatul Qadar? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, bukan. Rasulullah menjawab, bukan, tetapi selayaknya seseorang pekerja diberikan upahnya apabila telah menyelesaikan perkara, yaitu pekerjaannya. Hadis riwayat Ahmad. Jadi Masya Allah, hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah, hikmah daripada inti daripada hadis ini adalah, sekali lagi, jangan sampai kita sia-siakan bulan Ramadan. Jangan sampai kita sia-siakan waktu untuk tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita telah mendengar janji Allah, janji Rasulullah. Ini sudah cukup untuk menambah kekuatan, keyakinan untuk mentaati lebih dekat, lebih banyak lagi kepada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan lebih banyak lagi berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya para sahabat, para sahabat bertanya kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, wahai Sayyidah Aisyah, wahai Bunda Aisyah, bagaimana keadaan Rasulullah ketika menjelang bulan Ramadan? Subhanallah, apakah ada amalan yang biasa? Maka dikatakan dari Rasulullah SAW, ketika bulan Ramadan, beliau datang bulan Ramadan, beliau bergembira, senang, ceria wajah beliau. Ketika terakhir bulan Ramadan mau akhir-akhir daripada penghujung bulan Ramadan, beliau menangis kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai umatku, wahai hadirin sekalian, ketahuilah bahwa bulan yang agung, bulan yang penuh rahmat, maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa taala akan meninggalkan kita, yang mana pada malam kita beribadah yang dikatakan khairu min alfi syahr,
lebih baik daripada 1000 bulan. Inilah pada bulan Ramadan. Maka hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah, jangankan kita, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panutan kita sudah seperti itu, layak menangis, memohon kepada Allah. Menjadi beban pikir beliau ketika bulan Ramadan akan berakhir. Terbalik dengan keadaan kita hari ini. Pertama datang bulan Ramadan, safnya penuh sampai ke belakang. Ketika pertengahan bulan Ramadan, safnya makin maju ke depan. Inilah tanda-tanda iman kita kepada Allah sudah mulai luntur, lemah, kurang bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Para Allah telah katakan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. La in syakartum la azidannakum inna azabi lasyadid. Maka Allah telah katakan, apabila kalian mensyukur nikmatku, kata Allah, akan aku tambah nikmat itu untuk kalian. Namun jangan sekali-kali kalian kufur atas nikmatku. Ketahuilah bahwa kata Allah, azabku sangat pedih. Nah, begitulah makna daripada ayat ini, firman Allah ini. Kita ambil hikmahnya. Jangan sampai pada bulan Ramadan yang tanpa uzur berpuasa, tinggalkan puasanya. Dan begitu juga pada bulan Ramadan kita berpuasa, jangan sampai satu hari penuh kita berpuasa, tetapi solat zuhur, solat subuh kita tinggalkan, solat zuhur kita tinggalkan, solat asar kita tinggalkan. Bahkan di dalam sebuah mafhum hadis, saum yang seperti itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah telah mengatakan, inna awwalu yuhasabu bil 'abdu yaumil qiyamah wa in salaha sairu amali wa in fasada sairu amali. Sesungguhnya amal perbuatan pertama akan ditanya pada seorang hamba pada hari kiamat adalah salat. Jika salatnya baik, akan diterima seluruh amal yang lainnya. Namun jika salatnya rusak, maka tidak akan diterima seluruh amalan yang lainnya. Maka cukuplah hadirin kaum muslimin sedang rahimakumullah, jangan sampai kesalahpahaman itu ada pada kita. Kita mampu berpuasa satu hari penuh, tapi kita tidak mampu untuk salat subuh berjamaah. Kita mampu satu hari berpenuh puasa, tapi kita tidak mampu untuk salat zuhur. Kita mampu satu hari penuh berpuasa, tetapi kita tidak mampu untuk salat asar yang hanya berapa menit saja waktu yang akan kita melaksanakannya. Jadi mudah-mudahan hadirin kaum muslimin sedang rahimakumullah. Bahkan dikatakan dalam sebuah hadis lagi, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Quran suratul Maryam ayat 96. Sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal saleh, niscaya yang Maha Rahman akan mencintainya, yaitu mencintai mereka. Mudah-mudahan termasuk diri kita semua dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin sedang Jumat rahimakumullah, sebagai penutup khutbah disebutkan dalam sebuah hadis, apabila Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang hambanya, maka dia akan berfirman kepada Jibril alaihissalam, aku mencintainya, aku mencintai orang itu, maka hendaklah engkau mencintainya juga. Maksudnya kepada Jibril. Maka Jibril pun mencintainya dan mengumumkan kepada penghuni-penghuni langit, orang itu dicintai Allah Subhanahu wa taala, kalian pun hendaknya mencintainya. Maka semua penghuni langit pun mencintainya. Jadi ulama katakan tanda cinta kasih sayang Allah Subhanahu wa taala ini adalah man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepahaman tentang agama dengannya. Dan Allah Subhanahu wa taala sayang kepadanya adalah jika dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, tidak ada rasa berat, rasa ringan baginya. Apabila dia mendekati kepada Allah Subhanahu wa taala, akan terasa nyaman baginya. Dia selalu mensyukur nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, bahkan di dalam hatinya tertanam keyakinan iman yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia melaksanakan perintah Allah dengan khusyuk, dan setelah itu dia senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang telah Allah berikan kepadanya. Wallahu a'lam bissawab. Hadirin kaum muslimin sedang rahimakumullah, mudah-mudahan sekalian khutbah yang saya sampaikan ini bermanfaat untuk diri saya dan untuk diri kita semua. Dan jangan lupa pula kita ajak istri kita, anak kita, ahli keluarga kita, sebagaimana telah Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijara uiddat lil kafirin. Hai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan ahli keluarga kalian daripada api neraka.
Ulama katakan jaga yang bagaimana? Kita ajak istri kita, kita ajak anak kita ajak ahli keluarga kita untuk menjadi hamba-Nya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim wa qur rabbi ighfir warhamhu anta khairur rahimin fastaghfirhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله الذي أظهر لنا أحسن العبر أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله المعتبر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله أطيعوا الله فيما أمر واتقوه فيها نهى عنه وحذره فالتقوى مادار سعادة الفائزين واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأبرار أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الأربعين ذوي القربى ذوي القدر العلي والفخر الجلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستات الباقين من العشارة الذين هم كانوا بالجنة مبشرون. اللهم وارض عن أزواج رسولك الطاهرات وأبنائه المطهرين وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم قدس أرواح الأئمة المجتهدين والخلفاء الراشدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة. آمين يا رب العالمين. اللهم انصر أعلام النصر اللهم انصر أعلام أنصاري اللهم انصر أعلام منصري والفتح والظفار لعباد الناهضين والمباشرين للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وألف بين قلوب المؤمنين واجعلهم من حزبك الغالبين وأصلح ولاتهم واجعلنا بهم هداة من المهتدين وفرق جمعية الظلامة والمبتدعة والمعاندين. اللهم اجعل مدبر هذا البلد عادلا ومشفقا للراعيا ومجتنبا عن إيقاع الرزايا واجعلنا أجمعين من عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.